današnja tema je još jedna u nizu letnjih čarolija. Ja ću pričati o tome kako se ja pripremam, koje proizvode koristim i pokazat ću i garderobu i kupač i razne stvari. I na kraju ću podeliti sa vama 3 stvari koje mogu da učine da izgledamo ženstveno i onako malo drugačije na plaži. Dobrodošli na kanal Zauvek lepe. Ja sam Kristina, a današnja tema je još jedna u nizu letnjih čarolija. Sada je zvanično došlo leto i po kalendaru. Ja sam već snimala jedan video pripreme za leto jer u mojoj glavi leto počinje onog momenta kada stignem u Srbiju. Iako smo mi stigli u maju, pošto ja živim u Norveškoj, temperaturne razlike su za mene kao da je leto već tada počelo. Ali pošto je sada zvanično počelo, današnja tema je spremanje za plažu. U Norveškoj gdje živimo blizu mora, Oslo fjorda u stvari, i koristimo svaki slobodan moment da provedemo na plaži, nezavisno od vremenskih uslova. A leti posebno kada je lepo vrijeme, dosta vremena provodimo na plaži. Ja imam 2 djevojčice, 6 godina i godinu dana, a s ovom starijom sam puno vremena provodila na plaži. Ona uživa, igra se i tako da imam dosta iskustva sa pripremama za plažu. I želim da ovaj video bude samo inspiracija. Ja ću pričati o tome kako se ja pripremam, koje proizvode koristim, reći ću moje mišljenje o nekima i pokazat ću i garderobu i kupač i razne stvari. I na kraju ću podeliti sa vama 3 stvari koje mogu da učine da izgledamo ženstveno i onako malo drugačije na plaži, iako smo na plaži. I evo ja danas snimam, ja mislim da ima 40 stepeni napolju, vezana mi je kosa i imam outfit za plažu i kosa mi je uvek vezana kada idem na plažu. I prva stvar koju bih spomenula jest također imam spray tan, to jest samo potamnjivanje u salonu. Uradila sam samo potamnjivanje da dobijem boju, tako da mogu da lako i nekako da mi lepše stoje haljinice i ta laganija garderoba koju sada nosim. I to isto radim pred odlazak na odmor također. Prvo što se bolje osjećam u kupaćem, u haljinicama, zdravije nekako izgleda, koža malo mi lepše izgleda, a u stvari je najzdravija varijanta da dobijemo tan. Zdravija je izlaganja suncu, a solarium da ne spominjem, to je za našu kožu zabranjeno, tako reći. Koža užasno starija u solarium izaziva rak, tako da to nije uopšte tema. Za mene je spray tan fenomenalno rješenje koje često leti radim, a i pred odlazak na more. Mislim da ću snimiti jedan video poseban na temu samopotamnjivanja, kako se pripremam, šta je važno da mislimo i kako održavam da mi duže traje. I ja također imam alergiju na sunce, imam one sitne pliščiće, izađu mi sitni pliščići koji svrbe i najviše ih izađe na onim mjestima koji su najizloženiji suncu, obično ovdje počinje na šakama ili na stopalima, a izađe mi po cijelom telu. I meni se to kada desi prvi dan, na primjer, na moru, i za mene je izlaganje suncu malte ne završeno i veoma ograničeno. Ono što sam čula da je dobro da se pije beta karoten jedan vremenski period pre izlaganja suncu, da se spriječi alergije. Čula sam da je posebno ovaj od Heliocare odličan u tu svrhu. I evo, prvi put ove godine pijem, ne znam javit ću vam utiske, ali to je ono što radim da spriječim mogući nastanak alergije. Sljedeća stvar, pošto da se vratim na samo potamnjivanje, također dok sam na moru, posle sunčanja, ponekad, ne svaki dan, ali povremeno nanesem ovaj losion za samopotamnjivanje koji je veoma blag i ne daje odjednom onaj efekat, znači kao držite 4-5 sati pa dobijete boju, nego onako postepeno daje, to je kao losion za telo koji ima malo te bojice.
i čak iako tamnim od sunca, to lepo onako izjednačava boju i održava lepo. To koristim za telo, ovaj DAV, veoma je povoljan, meni ne smeta miris, ali miris je malo onako, osjeća se na samom potamnjivač. I ovo imam još neke proizvode za lice, ovo je preko noći se ostavi na licu i dobije se ten, jer lice ne izlažem suncu. Štitim ga, poslije ću vam pokazati na koji način i kako štitim i svesno, namjerno nikada lice ne sunčam i kada sam izložena suncu imam visok zaštitni faktor. A ovo mi pomaže da mi bude izjednačena boja lica i vrata sa ostatkom tela. Ovo je preko noći se drži na licu i ujutro se probudimo sa bojom, a ovo je ekspres, već od 20 minuta, pa može da se drži, mislim, do sat vremena, što duže držimo, jača je boja. I imam ove kapi neke, također koje mogu da se dodaju u neku kremu za lice, a već su mi pri kraju i neko mi je u komentaru ostavio da su, mislim neka Nataša, da su Kolistar kapi fenomenalne i da moram da probam. Tako da mi je to sljedeće na spisku kada je samo potamnjivanje lica u pitanju. Pošto sam rekla da to kada smo tamni od samopotamnjivanja nije nikakva zaštita od sunca i to nas ne štiti našu kožu od UV zraka, obavezan je zaštitni faktor. Često dobijam pitanja vezano za zaštitni faktor za lice. I ja ću vam sada pokazati šta ja koristim, ali to stvarno uopšte nije bitno. Važno je koristiti bilo koji zaštitni faktor. I ja trenutno imam ove neke jer koristim generalno ZO kozmetiku cijelu. Onda sam, kada sam kupovala te druge kreme kod mog dermatologa, kupila i zaštitni faktor. I imam ovaj, a da nemam uzela bih možda neki Aven ili La Roche-Posay. Vidjela sam, stavit ću predloge koji bih možda ja uzela da mi sada treba, a ne treba mi jer imam ove. Ovi su ZO Skin Health, nisu dostupni u Srbiji, ali su svuda, inače u svijetu dostupni, u Hrvatskoj su dostupni. Ovo je njihov također za tijelo, može da se koristi 50 zaštita i za lice volim da koristim, ovo je BB krema, ovo je CC krema, 50 zaštitni faktor. Ova ima i obe imaju u stvari tu neku pokrivnu moć, tako kada želim da mi lice bude lepo izjednačena boja, koristim jednu od ovih krema. Odlično štite, lepe su. S tim što ovo CC kremom sam oduševljena kako izgleda na licu, samo nisam tonom oduševljena. 30 bež nije toliko bež, više je onako rozikat, tako da obavezno da probajte pre nego što na vašoj koži da li vam odgovara. I ono što je dobro isto, uvek imamo ovako neki stik, zaštitni faktor u stiku, tako da ga vrlo brzo i lako nanesem. Obe su neutrogena, 60-70 zaštitni faktor. Ako idem u vodu, a pre toga sam možda nosila šešir, pa mi je šešir skinuo zaštitni faktor sa čela, samo za čas ovako pređem sa ovim i mogu da uđem bez kačketa, da kažem, u vodu. I važno je, ja sad ovdje nemam, nisam mogla da nađem za ovaj video, da štitimo također naše usne od sunca, jer one mogu također da izgore na suncu, posebno ako koristimo neko labelo ili nešto za usne što nema zaštitu, time privlačimo UV zrake i stvarno usne mogu da izgore, a znamo da i one stare i brzo počnu da se pojavljuju te bore oko usana i to je nama ženama samo važno da osvijestimo, da čuvamo. Naprimjer i ovaj stik, ja isto nekad jednostavno pređem samo preko usne i tako je zaštitim. Onda sljedeća stvar koju je važno isto da mislim, o kojoj ja u stvari mislim na plaži, je kosa. I već sam pominjala ovaj sprej u mom videu o kosi, bez koga ne mogu da zamislim. On također štiti od UVA i UVB zračenja. Ima tu zaštitu. Ovo je sprej Revlon Professional Unique One. Trenutno imamo ovaj crveni, ima sa kokosom. Kokos je pravi izbor za plažu, miris kokosa.
ali jednako su dobri, isto stvar rade, samo se u mirisima razlikuju. To obavezno nosim sa sobom. Kada izađem iz vode i ako imam potrebu da očešljam kosu, prvo to uprskam, dobro isprskam kosu pre nego što krenem da je češljam. Jer imam dugu, tanku dlaku i ne želim ni jedna da pukne ili je nekako oštetim ako stvarno ne moram. I koristim ovu četku za češljanje mokre kose, nju ponesem uvek sa sobom. Sve to ću ove godine nositi u ovoj predivnoj torbici. Možda ćete vidjeti na mom Instagram profilu dosta kombinacija sa njom. Nosim je i ovako, ne samo za plažu. Pominjala sam je i u prethodnom videu pripreme za leto i stvarno mi je preslatka. Ovo je naravno samo inspiracija. Zara ima fenomenalnu torbu za plažu. Isto sam je pokazala u tom videu, mogu ovdje da stavim sliku. Razne varijante, sigurno sam da svuda, evo i ovdje ja u Milanovcu gdje se trenutno nalazim, po buticima sam vidjela prelepih. Također u onom prethodnom videu pripreme za leto sam pominjala da sam poručila ovaj kupač i tada sam vam samo pokazala sliku jer ga nisam imala. I da, evo stavit ću i ovdje sliku, on ima i kaiš. I ovo je neki brand Aleksandra Miro i oni prave samo kupaće kostime i taj plažni, kako kažem, plažnu garderobu, one ogrtače preko i tako dalje. I meni se mnogo dopao ovaj jer je tako nekako ženstven i elegantan i nekako za sva vremena mi se činio. I poručila sam ga kod, ono da kažem, na slepo kod kume u Francusku i već mi je stigao, ali ono što je dobro, pročitala sam u na Maji Tereza sajtu da treba da se poruči broj veći nego što inače nosimo, a na samom sajtu njihovom Aleksandra Miro to ne piše, piše da su normalni u veličini. I meni je drago da sam poručila broj veći jer mi savršeno pristaje. Oduševljena sam kako mi stoji. Osjećam se onako lepo sigurno u njemu. Kvalitetan je, dupli je, prelep je materijal. I ono što još ga čini da mi bolje stoji, ispod nosim ovaj kupaći kostim iz H&M-a ili kako već H&M-a. Pošto sam živjela i u Njemačkoj i dugo godina i prvi put sam se susrela sa H&M-om, u stvari u Njemačkoj, meni onako prvo izleće H&M. Tako da ako čujete da nekad kažem H&M, to znači H&M. I ovaj kupać je iz H&M-a i njega obučem, pa onda ovaj preko, tako da za nas sa manjim grudima je to fenomenalno rješenje, stvarno onda fenomenalno stoji. I generalno kupaće iz H&M-a su odlični. Uglavnom 90% mojih kupaćih kostima kupujem u H&M-u. Svake godine imaju fenomenalan izbor. Pokazat ću vam evo njihove varijante sličnog modela. Ovaj, tako skroz je jednodelan, jednostavan gore. Isto ovaj obučem ispod, njega preko i skroz crni sam također uzela. I H&M kupaći kostimi su stvarno veoma povoljni i imaju odličan izbor. Ja uvek biram, evo i sada imam na sebi gornji deo sa ekstra korpama. I ja ne znam, ja mislim da imam po 5-6 godina mi traju, ostaju nepromenjeni. I dobrog su kvaliteta, veoma su povoljni, ali ono što ja svaki put radim kada sam na odmoru, bilo da se kupam u bazenu ili u moru, obavezno, bez izuzetka, operem kupaći kostim kada dođem u sobu, kako god, hotelsku, kući, gde god. U umivaoniku jednostavno napunim umivaonik sa vodom, sipam ovaj prašak koji ima da se kupi u DM-u, ovo je prašak za putovanje i za ručno pranje veša. I ja onda svima nama operem kupaći, napunim umivaonik sa vodom, zatvorim ga, sipam ovaj prašak, ostavim kupaće da malo odstoje dok ja se istuširam, onda ih samo isperem
toplom vodom, ne vrelom, toplom vodom i okačim ih da se osuše. Tako da nikada mi malte ne prenoći kupaći, a da nije opran. Ne prenoći mi niti iz slane vode, niti iz vode u bazenu. Tako da je to isto možda razlog što su mi stvarno svi kupaći kao novi godinama. Ili je fenomenalan kvalitet H&M. Što se tiče plažne garderobe, htjela bih da podijelim sa vama dva brenda koja prave odeću specijalno za plažu. I ako niste u mogućnosti fizički da kupite te brendove, jednostavno mogu da posluže samo kao inspiracija, jer oni se stvarno time bave i prave fenomenalne modele za različite ukuse, a onda mogu da posluže stvarno kao inspiracija da kupimo ono što je nama dostupno u bilo kom smislu, fizičkom ili materijalnom. I ovaj brend koji imam na sebi je haljenica Pitusa, se zove marka, Pitusa, napisat ću ovdje. I oni imaju i svoj sajt, a imaju i na Revolve sajtu prodaju, imaju Pitusa brand, tamo može da se izabere i ja naručujem uvek sa tog Revolve jer oni odmah na kraju uračunaju porez u cenu. Tako da kada naručujem u Norvešku vidim odmah koliko će to da me košta. Ne plaćam nikakav dodatan porez, niti plaćam uslugu carinjenja koja u Norveškoj zavisnosti koji je dostavljač u pitanju košta od 15 do 30 evra. Samo ta usluga da izvrše carinjenje. I Revolve je odličan zbog toga što on automatski obračunava porez i nema tu uslugu carinjenja. Ne plaća se ništa dodatno. Za Srbiju nisam sigurna, ali makar za ostatak sveta je tako. Preslatke stvari imaju, ja ne znam, imam 3-4 preslatke haljinice, mnogo ih rado nosim. Prave su plažne, nisu ni za što drugo. I drugi brend koji bih podelila sa vama je malo ekskluzivniji i oni stvarno prave, ovako elegantne prave stvari za plažu. Ovo je kao neki kaftan od čiste svile je i stvarno je neobičan. I ja moram da priznam da ga nisam često nosila jer je tako glomazan i ima ga dosta. I kada sam sa djecom nije mi baš praktično, nisam dosta mobilna u njemu, ali je stvarno fantastičan. Ako me pratite na Instagramu, sigurno ću kada budemo išli negdje ga obući i rado podeliti sa vama. Ono što je zanimljivo kod svih Kamila plažnih stvari, oni, mislim, koriste čistu svilu i imaju taj ručni rad sa nekim kao cirkončićima. I ovo je stvarno specifičan model, ali eto, ako vam se ovako nešto dopada, može poslužiti kao inspiracija. Ne mora da se kupi Kamila ili već kao inspiracija, sigurno sam da puno brendova pravi ovakve stvari. I ja sam ovu haljinu uzela, posebno mi je draga, jer sam je uzela na jednom odmoru u Malom Lošinju, na hrvatskom primorju, koje stvarno mjesto je kao i sna, predivno. Jedno od lepših mjesta na kome sam boravila. I tamo u tom jednom hotelu gdje smo bili imaju butik sa plažnim stvarima i tu je bila ta haljina i ja sam je uzela kao uspomenu, tako da mi je ekstra draga i kao uspomena odatle. Sljedeća stvar koja je također obavezna kod mene kada je plaža u pitanju jesu ovi vizori. Štite od sunca, njih koristim inače kada idem u šetnju, ali na plažu obavezno. Nekada i plivam sa njima. Ovo je više neka sportska varijanta, a ovo je onako možda više kao damska i više štiti, malo je spušten dole. I sada prelazim na još 3 stvari koje mogu da učine da budemo onako ženstvenije i ekstra na plaži. A prvo bi bio izbor šešira. Moj izbor je, ovo je vama možda poslužiti samo kao inspiracija, možete izabrati šešir u kome se vi osjećate fenomenalno, to je najvažnije. A moj izbor su ogromni šeširi. Ova je isto iz H&M-a
i u zavisnosti kako vam treba, može da se nosi ovako ili ovako i on je ovako mekan, pada i ja stvarno mislim da je to tako ženstveno i prelepo, a korisno jer nas štiti potpuno od sunca, čitav lice, zaklanja čak i dekolte i taj deo. Praktično, a lepo. To je, ja mislim da H&M svake godine izbaci tako neke lepe. Također Mango ima prelepe. Ovaj je iz Manga. Također crni, ogroman, zaklanja, štiti sa nekim efektnim naočarima. Kao, pogledajte, fenomenalno, meni je to tako slatko i dopada mi se. Naravno, ja ovako velike šešire ne nosim non stop i u Norveškoj, posebno na plažama, dosta duva vetar i imam tamo jedan koji može da se veže ispod, tako da nisu čak ni praktični, ali ih je lepo imati i povremeno ih nositi. U ostalim prilikama vizor. Druga stvar koja može da nas učini ženstvenijima na plaži bi bile nanogice. I to je stvarno presladak modni dodatak za leto i da kažem plažu. Naprimjer, za plažu uvek uzimam neke onako veoma povoljne o kojima ne razmišljam, kupam se sa njima. Ove sa školjkicama uzmem svake godine neke sa školjkicama. Tako da, to mi je tako slatko oko noge. Ili ovako nešto. Ovo je kao od lomljenih školjkica napravljeno. I onda se i kupam sa njima i non stop ne skidam ih i uzmem tako neke povoljne, razne, dosta. Sve uzmem u H&M-u, Zari, ovo je Gina Tricot. U šta ima u ponudi uzmem. A imam i finije varijante koje nosim kada nisam na plaži i ovo su, na primjer, najviše nosim ove dve. Ovo su fine perlice i mogu samo da ulepšaju tako neki letnji lepršavi outfit. A pokazala bih i ovu. Ovo sam naručila na Instagram profilu, mislim da se zove Colorato ili tako nešto, u Srbiji je Instagram profil i prave preslatke ogrlice. Ja sam naručila nanogicu, nije bila na slici, ali ovako sam sličnu ogrlicu naručila i zamolila ako mogu da mi naprave i nanogicu. I napravili su mi, poslali poštom. Oduševljena sam i ogrlicama, pokazala sam isto u tom videu pripreme za leto, a oduševljena sam i ovom nanoglicom, ovako koralna letnja boja. I treća stvar koja može da nas učini ženstvenom na plaži bi bile maskare u boji. I ja sam to pre dosta godina, preko 10-15, videla kod sestre od mog kuma koja živi u Francuskoj i mi smo bili zajedno na moru i ona je imala maskare u svim bojama. I ona je koristila Yves Saint Laurent i ja sam se oduševila i ona mi je tada poklonila jednu. I od tada su neizostavni deo letnje šminke, da kažem. Iako se ja na plaži stvarno ne šminkam, 0 šminke koristim. Čak mi je zaštitni faktor na licu smeta i čini mi se više se znojim zbog njega. Ali maskara u boji onako daje taj neki onako sladak efekat, nežan. Samo na vrh trepavica ako stavi, ne mora čak ni na cijele trepavice, samo na vrh vodootporna maskara u boji onako da taj neki morski i opušteni izgled. Ja imam razne, dosta, možda ovo su mi stare, od nekih godina osušlica, a ove godine sam kupila H&M ili H&M, H&M, ima svoju liniju kozmetike i izbacili su ove 3 boje. Ja sam uzela sve 3, ove 2 nisam još probala, moja ćerka jeste i ne razmazuju se, plavu sam probala, ovu Teget, i također se ne razmazuje, super, boja je totalno efektna. Samo na vrh trepavica je dovoljno da se stavi da se izazove taj lep efekat plava morska boja. To bi bilo to što se tiče spremanja za plažu. Nadam se da će vam neki od ovih stvari biti inspiracija i da će vam
makar za nijansu ulepšati boravak na plaži i godišnji odmor. Ako niste, obavezno pretplatite se na ovaj kanal, delim ubrzo sa vama nešto novo zanimljivo. Vidimo se!